Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 22, Top 10 Haitian Foods and Drinks. Griot. Griot. Banan pesé. Banan pesé. Soupe joumou. Soupe joumou. Diri ak jonjon. Diri ak jonjon. Bouillon cabrit. Bouillon cabrit. Cassave ak mamba. Cassave ak mamba. Acassan. Acassan. Crémasse. Crémasse. Chocolat pays. Chocolat pays. Jus papaye. Jus papaye. Thank you so much for watching. Come back next week for Lesson 23, In the Kitchen in Haitian Creole.